x de r تنعرفوا بأن f prime de x هي g de x sur exponentielle x. حنا بغينا seconde donc نعاودو un autre prime. Alors g de x نعوضو بديالها هي exponentielle x moins x sur exponentielle x وغادي نطبقو القاعدة ديال لو كوسيون في الاشتقاق في لا ديريفي. alors غتكون هي exponentielle x ناقص x prime fois exponentielle x moins exponentielle x moins x fois exponentielle x هاد المرة هي اللي فيها prime sur exponentielle x au carré. Et donc f seconde égale exponentielle x ناقص x. exponentielle وحدة بتعطينا exponentielle و x بيعطينا واحد وبغينا نضربو هادشي في exponentielle x. exponentielle x ما تتغيرش تبقى exponentielle x إذا يعطينا exponentielle x ناقص x فوا exponentielle x. الوغ منشرطش علاش حيت باقي بغيت نعمل بها باش نختزلها مع المقام. الوغ exponentielle x au carré هي نخليها كاع exponentielle x au carré. الوغ دابا اش بيوقع انا نعمل بالاكسبونونسيال باش نختزل بها. الوغ exponentielle x je le mets en facteur اش بيعطينا exponentielle x moins 1 moins. Alors faites attention aux parenthèses, donc exponentielle x, le moins مع le moins بيعطينا un plus x exponentielle x. بطبيعة الحال هاد الأولى هادي مع هادي بتعطينا x زائد x exponentielle بحال هكا هي exponentielle de 2x. Voilà. Donc je vais l'écrire exponentielle de 2x. Alors qu'est-ce que j'ai fait moi? Non, c'est pas vrai. Alors je répète, exponentielle x عملت بها غيبقى ليا غير موان exponentielle x plus x. فوالا دابا مزيان داكشي كنت نقول قبيله مصحيحش هادشي اللي قلت دابا بصحيح. ايوا يجي ساعة مبروكة ومن الصباح حتى لدروكة وبنادم عاد تيغلط فهمتي. يلاه تكمش. دونك غادي نسامبليفي هاد اللعيبة مع هاد اللعيبة بقى ليا واحد. alors je continue تمشي اكسبونونسيال مع الاكسبونونسيال يمشي اكسبونونسيال هذا مع هذا يبقى ليا اكس ناقص واحد على اكسبونونسيال اكس. الوغ دايما وانا غادي تنحسب تيبقى في عينيا لو ريزولطا فينال اللي عاطيني باش نوصل ليه. الوغ جو غومارك بلا انه سي لو ميم ريزولطا ولكن اكسبونونسيال اكس اللي كاينه في المقام خصنا نكتبوها اكسبونونسيال موان اكس فاكتور اكس موان 1. الوغ اون فان دو كونت اش لقينا بلا انه f seconde c'est exactement la formule de Brau implique لأن f seconde en x c'est exactement exponentielle moins x facteur de x moins 1. Maintenant pour déduire que c de f admet un point d'inflexion, il faut résoudre l'équation f de x f seconde de x égale 0. Alors f seconde de x égale 0 équivalent à dire exponentiellement x facteur de x moins 1 égale 0 ou bien sûr exponentielle موجبة قطع المعمرة تساوي 0 x ناقص واحد هو اللي تيساوي 0 وبالتالي x هو اللي تيساوي واحد. Voilà, il s'annule. De plus, si x est supérieur à 1 implique بأن x moins 1 supérieur à 0 implique il a ضربت في exponentielle les deux côtés c'est une entité positive donc غتضرب في 0 تعطينا 0 implique بأن f seconde de x est positive. إذا إلا كان x كبر من واحد راها positive je remarque بلا عندي des équivalences donc équivalent dire إلا كان x صغر من واحد غتكون négatif. إذا نقدر نعطي tableau de concavité même si في la question طلبوا مني غير le point d'inflexion
ولكن انا غير باش نوضح لكم من هنا نتفكروا شويه الكور. عندنا ان طابلو دو كونكافيتي. alors la fonction f seconde هنا la concavité de C de f. la fonction est définie sur R. alors تتنعدم une seule fois في واحد كبر من واحدة تكون موجبة، صغر من واحد تكون سالبة. alors طابلو دو كونكافيتي اش يعطيني بأن la fonction هنايا est concave في l'autre partie convexe. alors هنايا واحد والصورة ديال واحد f ديال واحد هو le point d'inflexion. alors puisque f seconde s'annule en changeant de signe, au voisinage de ce dernier, alors le point de coordonnées 1 f de 1 est un point d'inflexion. Voilà, c'est un point d'inflexion pour C de f. c'est-à-dire la fonction خاصها تكون كانت في هذا لو كونتكست، كانت في هذا لالور، كانت كونكاف، واحد شويه غادي تولي كونفكس. بلاصه فين بدلات لا كونكافيتي في واحد والصوره ديالو اف ديال واحد اللي غنحسبوها من بعد في هذا لو بوين هذا اللي هو واحد واللي مارج ديالو اف ديال واحد هو اللي تيتسمى ان بوين دانفليكسيون اللي تنقولوا ليه بالعربيه نقطه انعطاف. فوالا دونك احنا لقينا لا كونكافيتي ديال C de f. alors passons question suivante. dans la figure ci-dessous, alors je vous montre la figure. voilà ما صورتهاش هنايا، دابا نعاود نصورها لكم. alors دابا شويه غنوريكم la figure. donc dans la figure ci-dessous, C de f et la courbe représentative de f dans le repère OIG, en utilisant une intégration par partie, montrant que l'intégrale égale telle ou telle. Après, on va déduire l'aire de la partie assurée dans la figure. Voilà. Donc, تقريبا مبقاش بزاف ديال لي نوت. شحال بقى لينا ان دومي. فوالا دونك في هاد لا بارتي اللي سالينا تقريبا وصلنا 10 نقاط ونص.